IMPHAL East District की PUKHAO MAIKEI NGAKLIBA PAMBEI ने LUCHINGBA UNLF के LAANMI सिंह Assam Rifles na Khongfam Handokkadabani Haina warning Tourakliba Asi LEIBAK Miyamna Taraina Loupham Thokte Haina SHIV SENA Manipur के President TOMBI na PHONGDORAKLI Wafam asi hojik suknuda NGAKLIBA Village Defense Volunteer singda Tengbang ipollam sing pibagi achamba thauram amaga mari leina ngasi Babu Parada leiba SHIV SENA Manipur Office ta pangthokpa paugi mifam amada mahakna phongdokhibane Paugi mifam maduda TOMBI na hai Churachandpur amasong Kangpokpida kuki khutlai paiba singna tawning thabak pangthokpada hanna yengdraga tampaki tongan ba NGAKLIBA Village Defense Volunteer singda Central Force na sa tanbagum koitan tanba amade afa apun gi thabak kaya chatharakle Tourakliba fibam asida paliba lengak asina chingdana lo ama tampaktana lo ama chalairabra haibase miyamna hangnarakle Churachandpur District ke DC amasong SP ke office mai thaba amade ITLF na Manipur government ke loisang singda lengak ki machinery amata mathaupak tawbu yaroi haina warning tawrakpadana tumina laisile Amaromdana tampaktana mara leitaba NGAKLIBA Village Volunteer mga fajinduna kaisum sangda napsinduna thamba ase SHIV SENA Manipur na akanba mongda condemn tawe fajin kiba NGAKLIBA Volunteer mga condition amata yaudana athuba matamda Tourakliba Haina so TOMBI na makata na phongdokhi Mioi taruk phagiba adugi ngarangi thoiba khatna do madudgi hana saunu tholkhini maramadra SHIV SENA na Mioi taruk phagiba se condition of the yaudana without any conditions moibo agoi thadok pigdam ne habse SHIV SENA na appeal tawjare loina saka sina tawri thabak punamakta SHIV SENA na mateng pangna lae agoi pangini adugo miyamna su pangibani masai da hujik agoi gi asiba lanai tahanba sirkanda leikatpa lupa lakh tara khak piba no aduna agoi gi maitai gi jati tunggi generation mutkani Tungi generation kan jena toba yahu malaki bidagi tungi generation munu na yahu malak na toba aduga state government ga leigo public ka gi marakta gap leiba masiki pochi immediately ekoi bhab tanana ekoi ama ekoi masi famina na waru sinau poruna ba ekoi isha si ekoi masi hana ekoi si unite koi bam sangya